بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Premie pwin pou sa lanwit la, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala avan, ki li pe donn nou tawfiq, li pe vers so faver lor nou pou nou asiz dan enn lakaz, parmi bann lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, kot bann malaika, zot pe fer dua. Bann malaika pe fer dua pou sa musalli ki finn fer namaz, answit li pe kontign asiz lor so musalla. Setadir, premie faver ki nou gagne kan nou pe asiz dan lakaz Allah. Enn dimoun, si li pe asiz dan so lakaz, li pe ekout sa leson la, par exanp, si enn dimoun pe ekout leson live, par exanp, li pa resi vini ousa li res lwin, li pe gagn rekonpans, definitivman. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou donn li so rekonpans. Me barakat, barakat asiz dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, sa la li pa pou gagne. E deziem zafer ki dan sa semenn la, mo'nn fer enn refleksion konsernan bann frer ki pe asiz dan lakaz, pe get zot leson e zot pa pe vinn dan masjid, se li kapav arive ki Shaitan pe fer enn travay. Li kapav arive ki Shaitan, li pa pou kapav sa dimoun la res an jamaat dan masjid, ki li fer li aret pran leson. Me selman lakaz, li kapav fer li bliye, li kapav fer li, enn dimoun vinn so lakaz, enn dimoun vinn zwenn li, li pe gagn fin, li pe gagn manze, li pe gagn zafer, lerla li kit leson, li ale. Alor, enn mousalman, li bizin haris. Li bizin haris, savedir li bizin tre, tre konserne, konsernan pran konesans din. Oblize. Oblize sa, sa premie. Deziem zafer pou azordi, se ki Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith dan Tirmidhi, li dir, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث." Kan enn dimoun li mor, enn zanfan Adam, so aksion, li koupe, li aret gagn rekonpans. "إلا من ثلاث", eksepte dan trwa sitiasion, li kontign gagn rekonpans. Ki sitiasion? صدقة جارية, savedir li fer enn sadaqa dan enn plas kot bann dimoun pe kontign benefisie avek sadaqa la. Par exanp, li met enn pwi delo. Par exanp, li donn larzan pou ansegn enn zanfan din, pou ansegn li so lekol. Answit, tan ki sa fami la pe benefisie dan halal avek sa, li pou gagn rekonpans. Oubien deziem, علم ينتفع به. Savedir kan mwa mo mor, si mo partaz enn konesans ki dimoun pe benefisie avek sa, savedir mo pou kontign gagn rekonpans mem kan mo fini mor. E trwaziem, se kan mo kit enn zanfan ki pie. Kan mo kit enn zanfan ki pie e li fer dua pou mwa. Sa se trwa sitiasion ki kan enn dimoun li kit dunia, li ale, li kontign gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, so aksion kontigne. Aster pou enn dimoun, li kit enn konesans profitab, li oblize aprann. Si li pa aprann, kouma li pou kit enn konesans profitab? Fer koumadir sa explikasion ki nou pe fer la, enn dimoun li deza ena enn konesans de sa, li deza ekout sa leson la. Me selman kan li pe ekoute, answit avek lintansion pou li al propaze, parski al propaze, li obligatwar lor nou, obligatwar, faraz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadis dan Bukhari, li dir, "بلغوا عني ولو آية." Transmet de mwa, mem li enn sel verse. Aster sa dimoun la, kot li pou al gagn sa enn verse pou li transmet la? Li bizin aprann. Kan li pou aprann, li pou transmet. Kan li pou transmet, li pou gagn sa rekonpans de sa konesans profitab ki li'nn kite, kan li'nn kit dunia, li'nn ale. Li pa neseser ki enn dimoun ki pe asize devan mwa ki li pa kone, non. Boukou frer kapav pe asize pli kone, pa kapav, misie, boukou frer kapav pli kone ki mwa. Bizin ena bann frer pli kone ki mwa. Me selman, sa lespri ki kan mo pe ekoute, mo pe aprann, answit mo bizin al transmet le mesaz, sannla, li enn barakat ki, kan nou pe asiz dan lakaz la, nou gagn konesans, answit nou al partaz sa konesans la. Alor, sa se de fason ki, premie, pou enn dimoun li gagn benefis kan li kit dounia li ale, parmi bann aksion ki li kontign gagne, se enn kan li kit enn konesans profitab e dimoun pe benefisie. Deziem, kan li kit enn bon zanfan, enn garson ki pie. Enn garson ki pie, kan li fer doua pou li, pou mo kit enn garson ki pie, mo bizin ena konesans pou fer so tarbiya, pou mo donn li formasion pou li vinn pie. E deziem, sa konesans profitab la, pou mo osi bann dimoun benefisie avek mo konesans profitab, mo oblize aprann pou mo ansegne. Enn dimoun, li pa kapav par limem, li ouver Koran e li koumans ansegn dimoun, li pa kapav. Right, sa linn kler. Konsernan nou leson semenn pase, bann frer ek bann ser, get sa, sa leson la kot nou'nn arive la, sa climax ki nou'nn arive aster la, li enn climax tre inportan. Parski nou tou dan nou fami, nou tou ki pe asize dan nou fami, ena bann sertenn personn, tchatcha, oubien tchatchi, oubien vwazin, oubien vwazinn, ki ankor pe dir, li pe rod sekour avek enn dimoun pie, par exanp. Par exanp, Al-Madad ya Abdul Qadir Jilani. Ouswa li pe dir, "میرا پیر دستگیر تو ہی، ہم کا خوار ہو، تو ہی بیڑا پار کرو، تو میرا بیڑا پار ہو۔" Right? Oubien li pe dir, "یا رسول اللہ، جھولی بھر دے۔" Oubien li pe dir, "یا رسول اللہ، اغثنی، sekour mwa." Oubien li pe dir, "یا عبد القادر جیلانی، اغثنی۔" Oubien li pe dir, "یا سید بدوی، اغثنی، sekour mwa." E sa bann nom ki mo'nn pran la, se bann swa anbiya oubien bann awliya, ant gime, ki mwa, mo pa kapav konfirme, zis Allah ki kone. Alor, zot pe ser sekour avek sa bann la ki dan barzakh. E nou ena boukou mousalman ki, de nos jours, ankor pe fer sa. Aster, eski nou, ki nou responsabilite anver Allah subhanahu wa ta'ala e anver sa bann frer ek sa bann ser la? Nou responsabilite, nou rod bann mwayin, konesans, kitab avek sunna pou nou ed sa bann dimoun la pou sorti ladan. Answit, si li pa sorti, par exanp, li pe trouv gagn drwa mem, li pe trouve so alim inn montre li dan Koran, pa pe kapav montre depi dan Koran, pa pe kapav montre depi dan Sunna. Mo'nn dir zot konbien fwa, pe al tir liv dan Alousi so tafsir Ruhul Maani, e Ruhul Maani pa tafsir Koran sa, enn riwayat ki Al-Alousi inn amene ki pe montre permisibilite, par exanp. Oubien liv de enn savan pe montre permisibilite. Oubien rev, dan rev pe gagn permisibilite. La nou pa pou kapav fer nanye. Mwa, mo abitie dir bann frer ek bann ser ki pe ekout nou, nou, nou devwar se met sa devan zot avek tout lasazes, san fer zizman lor dimoun la, san atak dimoun la, san bles dimoun la, me selman nou ena pou poz sa laverite la, kouma li ete. Sa explikasion kot nou'nn arive aster la, bann frer ek bann ser, sinp, par lord Allah, se parmi, nou dir parmi bann pli gran zarm, bann tools ki Allah inn mete dan Koran ek dan Sunna ek dan tafsir, ki nou kapav servi pou ed bann frer pou sorti dan, mo apel sa, dan sa petrin la. Right la. Ki dernie leson? Nou, Adam alayhi salam, Shaitan koumans travay, kronolozi de zevennman. Bann la inn vinn lor later, Shaitan, li, li vini li osi, kom enn lennmi avek zanfan Adam alayhi salam, dakor sa? Nou pas par la. Answit, li koumans travay avek sa bann zanfan Adam alayhi salam, ki lor din al-Islam, parski tou bann anbiya zot din al-Islam, e Adam alayhi salam so din se al-Islam. Ok la? Ekout sa kronolozi la tre bien e not li e ekrir li, e zot ena dan zot not sa kronolozi la. Answit, Shaitan koumans travay. Kan Shaitan koumans travay ant de garson de Adam alayhi salam, Allah inn montre nou dan Koran, inn gagn enn muttaqi, inn gagn enn pa muttaqi. Right la? Nou finn explike sa semenn pase. Answit, kan inn gagn enn muttaqi, enn pa muttaqi, Allah inn aksepte kourbani de seki muttaqi. Right la? Answit, inn touy li. Savedir, Shaitan inn fini koumans travay kot inn ena touye parmi zanfan Adam alayhi salam. E Shaitan inn kontign travay avek sa kominote la pou elwagn zot avek Rabbul Alamin, Jalla Jalaluhu, ziska ki inn arive, ti ena sink dimoun pie, right? Sink dimoun pie vinn dan lasenn de zevennman, kot bann la inn koumans fer sa travay. Parey kouma mwa mo pe fer, mo pe explik dimoun kitab ek sunna, bann la osi ti pe explik dimoun lansegnman Rabbul Alamin ki Adam alayhi salam inn ansegn zot. Sink personn. Kan sa, savedir pou sa sink personn la, zot pe bizin fer da'wa, savedir ki'nn ariv sa lamas de zanfan Adam alayhi salam la, zot inn elwagne avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Si zot pa ti elwagne avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, pa ti pou ena le problem de muttaqi e pa muttaqi. Tou dimoun ti pou muttaqi. Me Shaitan pe travay avek lapasians. Shaitan, li travay avek lapasians, avek enn long vizion. Enn long vizion de 1000 bann ane. 1000 bann ane ena ant Adam alayhi salam ek Nouh alayhi salam. Konbien bann ane? 1000 bann ane. Ashara qurun. 1000 bann ane. Apepre. Right la. Answit, Shaitan, ki linn fer? Linn kontign travay, travay. O moman zot iman kontigne bese, me zot ankor pe fer ibadat zis pou Allah. Konpran bien. Enn dimoun, li droge, li droge, li pe dormi lor sime, li pe bwar lalkol, li pe fer zina, selman li pa fer ibadat pou enn lot apart Allah. Li pa demann dua avek enn lot apart Allah. Li pa sers sekour avek lezanbiya oubien lezawliya ki dan barzakh. Non, li pa fer sa. Ki arive? Li pe fer pese, wi. So iman inn bese. Me eski li ankor ena so iman oubien non? Li ankor ena so iman. Alor, a se moman ki sa sink dimoun pie la, zot pe travay avek zanfan Adam e so desandans, bannla pa ankor etablir ibadat pou enn lot apart Allah. O moman sa sink dimoun la inn mor, Shaitan inn vinn an personn. Shaitan, kisannla? Iblis papa la mem. Zot kone, Bay Asraf ti abitie fer leson, kifer zot pa met enn ti stati de Bay Asraf? Kan zot pou get sa stati la ki pou arive, kan zot pou get li, zot pou mazinn sa bann dimoun la, zot pou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala, alor zot kapav fer ijtihad, zot pou fer boukou zefor pou zot fer ibadat avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Right? Alor, Shaitan, ki dir zot, met sa sink dimoun pie la, met sink stati, pa pou fer zot ibadat, non. Sinpleman, kan zot pou tourn li, zot pou rapel ki sa bann dimoun la, ti bann dimoun ki ti pe fer nou mazinn Allah. Kifer pou met sa idol la la? Kifer? Kifer, bann frer? Kan pou plas, kan pou met enn idol la, kot mo pe asize la, met enn lot idol pou Abdurrahman laba, met enn lot idol pou Abdurrahim laba, met enn lot idol pou Riza laba, met enn lot idol pou Bay Samad laba. Sa sink dimoun ki ti pe fer sa bann dimoun la rapel Allah, retourn ver Allah, met enn idol, koumsa kan zot pou pase, zot trouv sa bann dimoun la, zot pou dir, "Gete, sa bann dimoun la ti pe invit nou ver Allah, alor nou al fer ibadat pou Allah." Shaitan. Answit, ki'nn arive? Kan sa zenerasion la inn fini, Abdullah ibn Abbas, dan Sahih Bukhari, li dir, "Hatta idha halaka ulaik wa tanassakha al-ilmu." Ekout bien. Ekout bann live, bann frer ki pe ekoute live, ekoute bann frer, bann ser la. Kan sa bann dimoun la inn fini mor, inn gagn nouvo zenerasion, e zot inn oubliye, zot inn oubliye sa plan de Shaitan, e konesans inn anleve. Konesans inn anleve. De nos jours, kan nou dir konesans anleve, ou trouv dan plas pe dir Koran inn dir, Sunna pe dir, ou dir rev inn dir. Depi kan rev ti tom enn masdar lit-tashri'? Ena enn zafer apel masadiru lit-tashri', vedir le sours sur ki Lislam baze, lor ki tir ahkam, tir regleman de nou iman, tir regleman de nou ibadat, tir regleman de nou biznes, tir regleman de nou karakter. Kot nou al tir sa? Kot nou masdar? Kitab avek Sunna. Se Koran avek Sunna. Ijma avek qiyas, se de sours ki sorti depi dan Koran ek dan Sunna. Me bann oulama, zot pou fer qiyas oubien pou ena ijma, baze lor ayat Koran ek bann ahadis ki existe. Me se pa enn sours diferan kot nou pou al tir nou iman, kouma bizin amenn iman, kouma bizin fer ibadat, li pa koumsa. Alor, se ena sa sours la. Me rev tom enn sours, li, rev? Rev pa tom enn sours. Rev zame ti trouv enn sours. Alor, letan ilm inn anleve, kan konesans inn anleve, ubidat. Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, dan Sahih Bukhari, li dir ki ubidat, lerla bann dimoun, Shaitan inn revini, inn dir bannla ki zot anset, dan bann lezot riwayat ankor, mo pa pou retourn an aryer la, mo finn fini explike semenn pase, mo zis pe met zot dan le mood de sa semenn la. Alor, ki'nn arive? Letan Shaitan revini aster, li dir, zot kone, zot bann granparan ti pe fer ibadat sa bann pie la. Apartir la, ki'nn arive? Ki'nn ariv sa bann dimoun la? Zot inn koumans fer ibadat pou ki zafer? Sa sink maboud. Apel zot ki ete? Maboud. An kreol, apel zot divinite. Sink divinite, vedir ma'boud, vedir aliha. Se pou sa ki dan soura Nouh alayhi salam, wa qala Nouh, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al, non, wa qala Nouh, ya Rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna waddan wa la suwa, alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kan Nouh alayhi salam, Allah inn bizin anvway Nouh alayhi salam. Kifer inn anvway Nouh alayhi salam? Akoz bann zanfan Adam pe dezobeir Allah, oubien akoz zanfan Adam inn fer ibadat pou enn lot apar Allah? Hein? Ki zot dir? Zot konklizion ki ete? Inn fer ibadat parski osi lontan ki bann la ti pe fer dezobeisans Allah, sa sink dimoun la ti pe fer le travay pou retourn zot ver Allah. O moman zot inn etablir ibadat pou sa sink la, ummat insan, human nation, al-umma al-insaniya, al-bashariya, insan inn diviz an de group. Enn group ki li fer ibadat zis pou Allah, enn lot group ki fer ibadat pou enn lot apar Allah. Mem ki zot pe fer dezobeisans, li pa ti apel sa divizion dan Koran, osi lontan ki zot pa'nn kre enn nouvo fason pou fer ibadat anver sa idol la. E samem se ayat Koran, soura 2, verse 213, "Kana an-nasu ummatan wahida, faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin, wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu fih." Allah inn anvway bann mundhirin, bann avertiser, bann mubashirin, bann ki donn bon nouvel, bann rasoul, bann anbiya ki pou fer, aster bizin retourn zanfan Adam lor sa ummat ki zot ti ete enn sel, savedir zot ti pe etablir ibadat zis pou Allah. Refer zot retourne. E bann la ki pe fer zot, zot pe fer plan aster pou zot lager kont Nouh alayhi salam, dan soura Nouh alayhi salam, wa qalu la tadharunna, Shaytan e so bann alie pe koumans dir, non, napa kit sa bann idol la, kifer zot pe kit sa bann idol la? Eski la li kler? Eski nou konpran? Lerla, apartir la, insan inn koumans fer ibadat pou enn lot apar Allah. E sa sink dimoun pie la, seki inportan, bann frer, ki ti panch nek banda the. یہ جو پانچ نام ہیں قرآن میں، ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا، یہ پانچ نیک بندے تھے جو اللہ کی طرف دعوت کرتے تھے۔ Bann la ti pe fer dawat ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Shaytan inn pas atraver sa bann dimoun pie la pou finalman fer zanfan Adam alayhi salam, ou sa, so bann ti zanfan, so bann desandans, fer ibadat pou sa bann dimoun pie la. Mo pa pou fer okenn komanter dan nou ummat, eski li parey ou sa li pa parey, sa mo les lamas mizilman, mo les bann ki pe gete live, zot reflesi, eski inn ariv parey, pe ariv parey ou sa pa pe ariv parey? Right la. Sa, semenn pase, mo'nn ariv ziska la. Ibrahim alayhi salam, aster, Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li dir dan soura 14, "ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون." Ibrahim alayhi salam, li'nn pran so nouvo-ne Ismail alayhi salam, e so madam Hajar, li'nn al kit zot kot Kaaba. Anfin, so madam, li'nn poz kestion Ibrahim alayhi salam kan li'nn fini kit zot kot Kaaba. Kan li pe kit zot, li pe ale. "يا إبراهيم، أين تذهب وتتركنا في الوادي الذي ليس فيه إنس ولا شيء؟" To pe kit nou enn plas kot pena dimoun, pena abitasion, inpe tam, inpe delo, li'nn kit avek zot. Answit, madam la, letan li pe koz avek Ibrahim, Ibrahim pa pe reponn li. Zot kone kifer Ibrahim pa reponn so madam, kan li pe poz li sa bann kestion la? Li pe per atansion, Shaytan fer waswasa avek li, e li al arive, li al dezobeir lord Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, li pe res trankil. E sa montre nou ki kan enn madam, li ankoler, li pe koz avek so misie, pou pena divors, misie la bizin res trankil, li pa reponn. E kan misie la inn ankoler, madam la bizin res trankil. E sa, se konsey de Imam Ahmad, ki zame li gagn lager avek so madam, kifer, parski kan Imam Ahmad ti pe ankoler, madam la pa koze, pa reponn, res trankil, li ale. E kan madam la ankoler, Imam Ahmad pa koze, pa reponn. Pli tar nou pou koze, pli tar nou pou explike. Azordi zour, dan ninport ki ti zafer, divors. Answit, dimoun la, kan li vinn get ou, li dir, "Mo pa pe rapel si mo'nn donn divors, mo pa donn divors." Madam la dir, "Mwa, mo rapel," misie la dir, "Mwa, mo pa rapel." Sa se halat. Answit, madam la, li'nn gagn lide, li'nn poz kestion. Ki li'nn poz? "Allahu alladhi amaraka bihadha?" Eski se Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki'nn donn twa sa lord la, o Ibrahim alayhis salam? Ibrahim alayhis salam dir, "Naam." Aster li koze, li dir, "Wi." Avan, kan li ti pe poz li bann kestion, Ibrahim alayhis salam pa reponn, li pe per. Parey kouma Ibrahim alayhis salam, kan li ti pe al fer zaba so garson Ismail alayhis salam, kifer inn bat kout ros? Kifer ti pe bat kout ros? Jamarat, kifer ena jamarat? Kifer nou al fer, nou al bat jamarat? Shaytan pou asize pou atann nou vinn bat li? Mo poz bann frer ki inn al fini fer hajj, inshallah, bann ki pou ale, nou demann Allah dwa ki Allah avoy zot tou fer hajj. Bann mousalman al fer hajj. Eski sa bat jamarat ki nou al bate le 10, le 11, le 12 la, shaytan pou asize, kouma nou dir an kreol, li pou kas enn poz, li pou atann 1.2 milion dimoun vinn bat li kout ros? Kifer nou al bat jamarat? Enn dimoun kapav dir mwa kifer nou al bat sa jamarat la? Kifer? Enn dimoun ki fini al fer hajj, dir mwa. Hein? Redir, frer? Me nou kifer nou bizin bat li la? Li bon, li. Seki frer la pe rod dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, mo ti dir sa. Bann tes ki lafami Ibrahim inn traverse, Hajar, Ibrahim, Ismail, sa bann tes ki zot inn traverse la, Allah inn fer li vinn bann aksion dan hajj, afin ki nou, nou reflesi sa sakrifis ki bann la inn fer la, e ki nou, nou pa pou gagn sa kantite tes la. Nou, nou tes tre fasil, nou. Inpe haram, res lwin, manz halal, fer sink fwa swalat, gard roza dan Ramadan, fer hajj si ena kapasite, donn zakat si ena kapasite, fini, jannat. De rakat nafil, fini fer wazou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma min muslimin yatawadda'u wa yuhsinul wudu, thumma yusalli rak'atayn, yuqbilu biqalbihi wa wajhihi alayhima illa wajabat lahul jannah." Wajabat lahul jannah. Rasoul pe dir, mo pa pou dir zot hadis la, mo pou zis dir zot ki li dir dernie bout, li dir jannat vinn obligatwar. Sa hadis la, sa aksion ki mo site an arab la, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir jannat vinn obligatwar. Zot pa anvi konn sa hadis la? Dir, bay, bay, la nou pa pou kit ou la. Fode ou donn nou sa hadis la, hein, parski jannat pe vinn obligatwar. Jannat vinn obligatwar. Hein, jannat vinn obligatwar. Nou pe res dan aircon, nou pe vini dan loto, nou pe roul dan aircon, sorti lakaz dan aircon, inn fini dine, nou'nn asize, nou'nn manz pistas, nou'nn manz kolfi mala e tou, nou vinn dan masjid, nou fer de rakat namaz, nou gagn, jannat vinn obligatwar lor nou. Laba, madam de Ibrahim alayhis salam, li pe pran so nouvone, li pe kit sa kot Kaaba. Li pe galoupe, li pe rod delo. Samem Zamzam, Safa, Marwa. Samem bwar Zamzam. Jamarat, shaytan pe vinn atak Ibrahim alayhis salam, pe vinn fer waswasa avek li. Tansion li, pou li dezobeir Allah, pou li pa pran so garson, li amenn li pou fer sakrifis ki li'nn trouve dan so rev. E rev bann anbiya, se wahi, se revelasion depi Allah, li bizin oblize exekit sa rev la. Kan li pe al exekit sa rev la, shaytan pe vinn fer waswasa, alor akout ros, li ti pe bat shaytan pou shaytan pa fer waswasa avek li. Allah inn satisfe avek sa aksion la, inn fer li vinn dan hajj kom enn pilie pou ki tou mousalman li reflesi kan li al bat sa jamarat la. Ki jamarat to pe bate? Shaytan la alinteryer, dan to nafs, shaytan la dan to latet, shaytan la dan to leker, shaytan la dan to aksion, dan to parol, dan to iman. Se sa ki to bizin netwaye. Me sa evennman de bat jamarat la laba, se ki pou nou reflesi ki kantite sakrifis, ki kantite pasians sa fami la finn pran. Allah inn fer sa vinn roukoun dan hajj. Alor isi, Hajar, enn fwa ki li'nn poz kestion avek Ibrahim alayhis salam, "Allahu alladhi amaraka bihadha?" Eski se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn twa sa lord la? Kouma Ibrahim dir, "Naam." Ou kone ki madam la dir? Ki madam la ankor kapav reponn? Ki li kapav reponn? O bann ser, get nou bann model. Fer nou bann tifi pran model avek Hajar, mama de Ismail alayhis salam. Pa les zot pran model avek bann aktris, bann aktris, me nou pou perdi nou zanfan. Ekout sa repons, sa repons ki sa madam la, sa mama de Ismail dir. Li dir, "Idhan la yudayyi'una." Zame Allah subhanahu wa ta'ala pa pou deles nou, pa pou les nou perdi. Ki kalite iman sa? Eski mo dimann enn frer ek enn ser enn kestion, si enn dimoun, tou dimoun pe fer enn aksion, e li, zis akoz Allah, li pa pe fer sa aksion la, eski Rabbul Alamin pou kit sa dimoun la? Mo poz zot enn kestion. Selman nou ki nou fer, nou dir tou dimoun pe fer, mwa osi mo'nn fer. Tou dimoun inn fer, mwa osi mo'nn fer. Tou dimoun pe ale, mwa osi mo'nn ale. Inkrwayab, mo trouv enn video, enn bann mousalmann avek jilbab, avek hijab, pe danse pou fet, pou soz, pou minwi, pou lanwit de fet lane, e zot ena toupe, zot met sa an piblik. Ou pe fer pese osi, kasiet ou pese. Kullu mu'afa illa al-mujahirun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou dimoun ki fer pese pou et pardone, exsepte bann mujahirun, se bann ki Allah inn kasiet zot pese, zot, zot met li an piblik, zot. Eski sa levennman de korona la pa'nn ase? Oh, nou pe atann deziem la vini la. Nou pe aste deziem la. Nou pe aste deziem korona pou revini la, sa ki nou pe atann la. Lerla bann dimoun pou lager pou dir masjid bizin ouver, ouver masjid, Bhai Reza, ouver masjid, kifer ou pe ferm masjid, nou anvi vinn masjid, ouver masjid. Tou dimoun lor Facebook anvi ouver masjid lerla. Lerla li pe anvi touy tou dimoun. E gran mersi Allah, bann frer inn pran bon desizion pou pa ouver masjid par lord Allah, par faver Allah, par rahmat Allah, kot sertin dimoun ti pe fer krwar, non, non, ouver ki bizin pa ouver, tawakkul, tawakkul lor Allah. Me al lir Koran avek Sunna, pou kone sa pa apel sa tawakkul, zame. Zame apel sa tawakkul. Wi, i'qal wa tawakkal. Pran prekosion, answit fer tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Gran mersi Allah ki bann frer pa'nn ekout sa bann sertin dimoun ki pe vinn an piblik, pe dir ki zot pe per, ki zot ti tro konpran zot. Azordi dan Brezil, aster la la, toulezour plis ki 1000 dimoun pe mor avek korona. Aster si pa korona so viris, bann la pe travay lor vaksin, zot pa pe travay lor sida so vaksin, tou sa bann analiz la pa sanz nanye dan realite sa malad la ek so lefe. Aster, eski bann politisien, zot pe servi sa, zot pe magnify lor la, zot pe benefisie lor la, zot pe sa, tousala, nou pa pe dir non, non. Eski bann ki ena kas, bann ki ena lafarmasi, bann ki ansarz bann laboratwar vaksin, pa pe rod servi sa pou gagn boukou larzan? Nou pa pe dir non, nou. Selman pa sa ki pou vinn fer malad la pa existe. Sa explwatasion de sa malad Covid la, li pa fer malad la vinn pa existe. Pli gran lexanp, se Madagaskar. Madagaskar ki pre ar nou la, 6 mwa de sela, 8 mwa de sela, mo pa konn exakteman, kot bann dimoun ti pe dir, "Get Madagaskar, Madagaskar pe dir pena." Selman apre enn mwa, Madagaskar inn gagn medsinn pou Covid. Letan bann la refiz so medsinn, li kit World Health Organization. Ah, pena malad. Selman li inn al dekouver medsinn, kan bann la rezet so medsinn, lerla ki li fer, lerla li kit, setadir le mouvman de World Health Organization. Me bien reflesi, pa melanz lesoz ant explwatasion de sa maladi la pou enn sertin dimoun, bann zionis, bann Illuminati, tou bann ki, mo pa kone, bann Dajjal, bann Dajjal inn fini paret tou pou boukou dimoun. Mo pa kone kouma Dajjal inn fini paret, mo pa gagn konpran. Sipa nou pe lir Koran, Ya'juj, Ma'juj, nou pe lir ayat Koran ki pe dir lor Ya'juj, Ma'juj, nou, nou pe fer analiz bann sa dimoun la, bann la Ya'juj, sannla Dajjal, sannla so frer, sannla so larme. E realite malad la, li ankor la mem. Ekout bien. Sa ve pa dir ki pena explwatasion bann ki pou fer vaksin. Sa ve pa dir ki bann la pa pe rod kontrol dimoun. Sa ve pa dir ki bann la pa pe rod met chips dan nou lame. Nou pa pe dir sa, nou pa dir sa ditou. Nou pe dir selman le viris, li enn realite. Aster inn kre li dan Lamerik, inn kre li dan Lasinn, sa osi pa mo problem. Parski mo pa pou kapav konfirm sa, mwa, depi dan Moris, avek inpe lagazet, ek inpe Facebook, ek inpe internet, mo pou al konfirme kot sa inn sorti, kan lemond an antie pa kone. Pa bann analis dan Moris ki pou al kone, non, sa bann Sinwa ti amene ou sa inn sorti. Ki sa kalite koze la, sa? Eski sa malad Covid la, li pa sifi kom enn avertisman Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, kot tou dimoun ti pe bizin res dan lakaz, manze, bwar pena, manze, bwar ek ou kas, ou ena kas ou pena manze, bwar. Azordi, par milie, santenn mil dimoun inn perdi travay akoz Covid la mem. Wi, non? Ah, pa ankor sifi? Nou pa ankor konpran mem? Alor, mousalman, li inn al fer reveyon, ale, to'nn al fer, to kas sa. Non, to kas sa, to kas sa, to krwar to kas sa, twa. To pe krwar to kas. Ah, twa, to gagn drwa deside, les bay la koze li, mwa mo lib. To krwar to lib. To pe krwar to lib. To'nn bliye to pa kapav sorti andeor sultanat Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Alor, to'nn al danse, to'nn met to jilbab, to'nn met to hijab. Anplis de sa, to met sa an piblik. E live ankor. Dir mwa bann frer, ki nou pe atann? Dir mwa ki nou pe atann? Aster nou bann ki nou pe ekoute la, bann ki pe ekoute, si koumadir nou panse, nou, vi ki mwa mo pa ladan, savedir mo pou sape, non. Nou oblize travay, nou oblize pirifie sa sosiete la, nou oblize konseye, nou konsey nou frer, nou tchatcha, nou vwazin, nou zanfan, nou ser, nou konseye dan bon fason. La'allahum yattaqoun, Allah dir dan soura A'raf, la'allahum yattaqoun, afin ki kapav, bann dimoun la, zot reflesi, zot fer tawba. Nou pa kapav ferm laport tawba lor figir personn, pa nou travay sa, okontrer, nou fer dwa ki bann Allah pardonn tou mousalman e gid zot ver sirat al-mustaqim. Alor, Ibrahim alayhis salam. Answit, Ibrahim alayhis salam, kan linn fini donn sa repons la a so madam, ki sa se lord Allah, madam la dir korek, savedir Allah pa pou deles nou. Ibrahim inn lev so lame, linn dir, Rabbana inni askantu min dhurriyyati, o Allah, mo finn kit mo zanfan, mo finn fer zot res la, biwadin ghayri dhi zar'in, pena okenn kiltivasion, inda baytikal muharram, kot to lakaz, Rabbana liyuqimus salah, afin zot etablir salat, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, linn fer dwa ki, o Allah, avoy enn group dimoun, enn troupo dimoun, inpe dimoun, vinn res ansam avek zot la, warzuqhum minath thamarat, e donn zot bann thamarat, bann fri a manze. La'allahum yashkurun, afin ki zot fer shoukour. Shoukour la, ki ete sa? Mo abitie fer enn, toultan kan mo dir lemo shoukour paret, ki vedir sa? Fer ibadet zis pou Allah, obeir so limit Allah subhanahu wa ta'ala. Apre, anmemtan, li osi vedir avek labous. Me le premie explikasion, kan nou trouv lemo yashkuru dan Koran, shakara yashkuru, se ki li etablir ibadet pou Allah, e li respe bann limit Allah, li met an pratik bann lord Allah, e li res lwin avek bann kiksoz ki Allah finn defann e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa se definision shakara yashkuru dan Koran. E osi, lerla, avek labous osi, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Right? Dir mwa, kisannla ki pe res kot Kaaba la, kan dwa Ibrahim alayhis salam aksepte? Ibrahim alayhis salam, so madam, avek Ismail. Right la. Answit, sa dwa ki Ibrahim inn fer pou anvoy bann troupo, bann la osi inn vinn res la. Savedir la, a se moman la, sa bann dimoun la pe etablir swalat, pa samem ki Ibrahim inn dir? Ki din ki bann la ete? Ki din sa etablir swalat la? Islam. Savedir sa bann Arab ki inn sorti depi dan prozeni, dan desandans de Ismail alayhis salam, e sa bann tribi ki inn vinn ver Kaaba, sa bann la ti pe viv ki din? Ki din? Ibrahim alayhis salam, answit Ismail alayhis salam. Kan Ismail inn vinn zenn, ki inn arive? Kan Ibrahim inn vinn zenn? Hein? Allah dir, subhanahu wa ta'ala, dan soura Baqara, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ibrahim avek so garson Ismail netway Kaaba, lirrukka'i sujud, pou bann dimoun ki pou fer sijda, pou fer roukou, bann ki pou fer itikaf, e bann ki pou vinn fer tawaf. Savedir ki din? Islam. Zot, zot pe dir, hein, mwa, mo nek pe poz kestion, zot pe reponn. Right la, Islam. Answit, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Kan zot reranz Kaaba, li avek Ibrahim alayhis salam, avek so garson Ismail. Ki pou fer? Pou bann dimoun fer tawaf. Prepar sa plas la pou bann dimoun fer tawaf, pou bann dimoun fer sijda, pou bann dimoun fer roukou. Ena idol aster la la? Pena idol ditou. Right. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Shaitan kote la? Li la mem ousa li kit terin, li ale. Sa bann zanfan de Ismail alayhis salam, e sa bann tribi ki'nn vinn la ansam avek Ibrahim alayhis salam, ki zot form le popilasion de Makka. Lor ki din zot ete? Islam. Shaytan, kote li, li'nn zet zarm, li'nn ale akoz Ismail? Li'nn zet zarm? Hein? Non, li mem. Right. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, dan Sahih Bukhari, li dir, "Wa ra'aytu fiha," yani fi jahannam, "Amr ibn Luhay, wa huwa alladhi sayyaba as-sawa'ib." Sa enn riwayat. Ekout sa nom la bien, Amr ibn Luhay. Dan lot hadith, Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li dir, "Qala uridat alayya an-naru." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan Sahih Ibn Hibban, ki li dir, li dir ki Jahannam inn prezante devan mwa. "Fara'aytu fiha Amr ibn Luhay." Mem Amr ibn Luhay ki dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv li dan Jahannam. Dan lot riwayat, inn trouv li pe sarye so am'a, so trip, li pe sarye so trip dan Jahannam. Enn lot riwayat, mem dimoun, Amr ibn Luhay. De riwayat. Trwaziem riwayat, isi pe dir ki mo finn trouv Amr ibn Luhay, kot sa? Li dan Jahannam. Kifer? Kifer Allah inn met Amr ibn Luhay dan Jahannam? Kifer? Ki zot krwar li'nn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith la, li dir, "Wa kana awwala man ghayyara ahda Ibrahim wa sayyaba as-sawa'ib." Li se premie dimoun ki finn sanz din de Ibrahim alayhis salam. Ki vedir sanz din isi? Dezobeir Allah ouswa fer ibadat pou enn lot apart Allah? Hein? Mazinn Adam alayhis salam, so bann zanfan, pa ti apel zot, pa ti apel kominote insan inn divize osi lontan, mem zot ti dan dezobeisans, mem zot ti touy so frer, pa ti apel sa kominote inn divize, non. Ti apel ki'nn koumans shaytan fer so travay. Me omoman zot inn etablir ibadat pou enn lot apart Allah, kominote bashar inn divize. Isi, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Awwal man ghayyara ahda Ibrahim wa sayyaba as-sawa'ib," mo pou explike ki vedir sayyaba as-sawa'ib, selwi ki finn sanz le kontra ki Ibrahim alayhis salam ti ena. Ki din sa Ibrahim alayhis salam? Al-Islam. Li vedir premie ki'nn sanz sa, se Amr ibn Luhay. Ki apel sanze? Dan Al-Bazzar, dan Tabari, dan Baghawi, Ibn Hajar dir dan Fathul Bari, e Sheikh Albani dir hadis la sahih, li dir, "Awwalu man ghayyara dina Ismail wa nasaba al-awthan," Amr ibn Luhay. Premie ki'nn sanz din de Ismail e inn introdwir idolatri, Amr ibn Luhay. Mo'nn donn zot hadis dan Ibn Hibban, dan Bukhari, osi dan At-Tabari, dan Baghawi, dan so tafsir Al-Musnad Al-Bazzar, e Ibn Hajar osi inn explike dan Fathul Bari. Right? Dan Musnad Ahmad, "Awwal man sayyaba as-sawa'ib wa abada al-asnam Abu Khuza'a Amr ibn Amir ibn Luhay. Wa inni ra'aytuhu yajurru am'a'ahu fi an-nar." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Ahmad, li dir ki premie dimoun ki'nn sanz din Ismail alayhis salam, finn introdwir idolatri, inn fer ibadat pou enn lot apart Allah, se Amr ibn Luhay. Sa mem dimoun la. E Rasoul sallam inn trouv li pe sarye so trip, pe sarye so linteryer, so lekor, li pe sarye li dan Jahannam. Right la? Savedir, sa bann dimoun ki'nn adopte idol, ki Amr ibn Luhay inn mete dan Makka la, ki zot din avan zot adopte idol? Kler? Nou konpran sa la. Nou kontign al devan. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, nou fini konpran sa, parey kouma Adam alayhis salam, mem template. Nou get aster kouma inn arive idol. Premie zafer, Amr ibn Luhay, li ti enn komersan. Li ti pe abitie Al-Sham, Lasiri. Li'nn trouv ki bannla laba pe ador idol, li'nn amenn idol, li'nn plas dan Kaaba. E bann Quraysh Makka, zot inn aksepte lidolatri. Kouma zot inn aksepte? Dir mwa kifer zot inn aksepte? Kouma inn arive zot inn aksepte? Esey imazine kifer zot inn aksepte. Ki bann rezon nou'nn explike avan zot inn aksepte lidolatri? Ki'nn arive? Pou bannla aksepte idolatri, ki'nn arive pou zot aksepte? Konesans anleve, iman vinn feb, iman vinn feb, Nou'nn elwagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, e deziem konesans inn anleve. Kouma li anleve? Kan li poz sa idol la, zot tou nek aksepte. Savedir bann dimoun dan Kaaba inn aksepte idol. Dan Koran, dan soura An-Najm, Allah subhanahu wa ta'ala, "Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra." Se trwa nom de trwa gran idol ki ti ena kot Kaaba. Right la. Trwa nom de trwa idol ki ti ena kot Kaaba. Al-Lat, Al-Uzza avek Manat. Dan tafsir At-Tabari, li dir sa trwa la, se trwa nom Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki bann la inn modifie li. Premie pwin, sa trwa idol ki inn mansione, Al-Lat, Manat avek Uzza la, se trwa nom Allah subhanahu wa ta'ala, bann la inn sanz bann nom la, inn donn sa nom idol. Al-Lat, Allah subhanahu wa ta'ala, Uzza, Al-Aziz, Manat, Al-Mannan. Sena ki pe dir sa, At-Tabari pe dir sa dan tafsir, li dir ki sa trwa nom la inn sorti depi bann nom de Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa premie pwin de sa trwa idol la. Deziem aster, Al-Lat kana rajulan yaluttu as-sawiqa lil hujjaj. Hein? Li ti enn dimoun pie, Lat ti enn dimoun pie, ki li ti pe prepar sawiq, enn manze arab, li ti pe donn bann hujjaj kan ti pe vini. Right la. Tafsir Tabari sa. Ki li pe dir, sa Al-Lat la, premie explikasion nou gagne, ki bann tafsir inn dir, ti enn nom Allah, sa inn sorti depi enn nom Allah. Allah inn vinn Al-Lat. Al-Aziz inn vinn Uzza, avek Al-Mannan inn vinn Manat. Sa premie diformasion ki bann dimoun inn fer avek nom Allah subhanahu wa ta'ala, e zot inn donn sa zot bann idol. An pasan la, sa bann Quraysh Makka la, zot konn Allah subhanahu wa ta'ala oubien non? Ki zot dir? Hein? Bann la konn Allah ou sa pa konn Allah? Me zot konn Allah definitivman, parski, wi, zot inn aksepte lidolatri. Nou pou trouve dan Koran kifer zot inn aksepte lidolatri, taler enn ti moman, par mem mekanism, mem protokol, mem metod ki Shaitan inn servi avek zanfan de Adam alayhi salam, mem zafer isi parey. Isi, aster, Al-Lat kana rajulan yaluttu as-sawiqa. Li ti enn dimoun ki ti pe fer li, li ti pe prepar sawiq, enn manze ki li ti pe donn bann hujjaj. Falamma mata akafu an qabrihi. Kan li mor, bann la inn anter li. Kan zot inn anter li, ki bann dimoun ti pe fer? Zot ti pe al fer enn zafer apel akafa ya'kufu. Dan Koran, akafa ya'kufu, zot kone ki vedir? Mo pe anvi montre li ki vedir akafa, mo pou montre zot enn kout ki vedir akafa ya'kufu. Koumadir mo rant dan masjid, right? Sa apel sa, e depi la mem ki lemo i'tikaf finn sorti. Depi ladan mem, lemo i'tikaf finn sorti. Savedir enn dimoun, li kapav rant dan masjid, parmi bann ibadat ki ena, li asize dan enn kwin trankil, li fer tadabbur lor Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Dan tafsir At-Tabari, li dir, falamma mata, kan sa dimoun pie ki apel Al-Lat, Lat la, li apel Lat, ki li ti pe donn a manze bann hujjaj, li ti pe prepar manze, li ti pe donn zot. Kan li mor, ki sa fer? Tafsir dir, falamma mata, akafu an qabri. Zot ti pe fer akafa ya'kufu kot so kabar. Pa ankor fer ibadat la. La zis pe vini, pe asize. Ou anvi trouv ki vedir akafa ya'kufu, al fer enn letour Kabristan Rister, Bwa Mansan, Plaine des Papayes, kouma apele sa, Bain des Dames, La Saline, ou pou trouv komie dimoun pe fer akafa ya'kufu kot kabar. Me zame nou ti pe, zame nou al kabristan pou al fer akafa ya'kufu. Nou al kabristan pou fer de zafer. Swa li fer nou mazinn lamor, oubien nou fer dua pou bann dimoun ki mor. Me pa pou al fer akafa ya'kufu indal qabr. Ki'nn arive kan bann la inn fer akafa ya'kufu, zot inn fer sa aksion de ponder, asize an trankilite kot kabar la, ki'nn arive? Ya'budunahu, zot inn koumans fer so ibadat apre. Parey ankor, ki lorizinn Lat? Enn dimoun pie. Answit, zot inn met li dan so kabar, finalman, zot inn fer ibadat pou Lat ki inn antere dan kabar. Al-Uzza, Al-Uzza ki ti ete li? Li ti enn pie. Premie pwin lor Al-Uzza, li sorti depi lemo Al-Aziz. Zot inn sanz sa nom Al-Aziz la, inn met li Al-Uzza. Koumsa, dimoun inn aksepte li fasilman. Inn aksepte li fasilman ki, koumadir, met non zot idol. Dan tafsir dir ki ti enn shajara bi Ghatafan kanu ya'budunaha. Li ti enn pie ki bann la ti pe fer so ibadat. Li ti enn pie ki bann la ti pe fer so ibadat. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dan Fath Makka, li finn anvway Khalid ibn al-Walid, li anvway zot laba pou ki li fer, li al tir sa pie la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn enn sekre, enn sekre tre inportan avan nou terminn leson pou azordi, ki sekre, ena enn shaytan atase avek pie la laba. Ki ave? Ki Rasoul sallam dir? Kan li anvway Khalid ibn al-Walid pou al derasinn sa pie la, li dir, "To pa'nn trouv nanye?" Li dir, "Non, mo pa'nn trouv nanye." Rasoul sallam dir, "Ale, to bizin ale, re al laba, to pou trouv kiksoz." Kan li ale, ki li'nn trouve, ki'nn sorti, enn madam ni inn sorti. Setadir enn shaytan ki pran form enn madam, ti pe res dan sa plas ki bann dimoun ti pe vinn fer ibadat pou sa pie la. Lerla ki arive, nou tann li gagn repons, li'nn trouv dan rev, so lame inn sorti, inn donn li lame, inn donn li enn kado, inn donn li pie, inn donn li fri. Non, letan inn al laba, inn reponn so salam. Kisannla ki pe reponn sa salam la? Kisannla ki reponn salam pou nou tande kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zis Ath-Thaqalan pa tande. Djinn avek dimoun pa tande seki pe pase dan kabar. Lisien tande, li'nn dir. Wi, non? Pa dir lisien tande, kan pe gagn bate dan kabar, Rasoul ki'nn dir, lisien tande. Selman, dimoun ek djinn pa tande. Savedir sa repons de salam ki pe gagne depi direksion de sa moniman, oubien sa idol, oubien sa pie, oubien sa kabar la, se pa salam de sa dimoun ki dan kabar la, parski nou pa kapav tann seki li pe reponn nou. Baze lor parol de nou Habib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Khalid ibn al-Walid, ekout bien. فخرجت منها شيطانة ناشرة شعرها داعية بويلها واضعة يدها على رأسها، يقال إن خالدا رجع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: قد قلعتها، فقال: ما رأيت؟ قال: ما رأيت شيئا. Kan li'nn anvway li pou al derasinn sa pie ki bann dimoun fer so ibadat la, Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu, pou Ghazwatul Fath, kan ti fer viktwar dan Makka, kan li'nn fini tir pie la, Rasoul sallam dir, "To pa'nn trouve?" Li dir, "Mo pa'nn trouv nanye." فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما قلعت. Setadir, to pa'nn fini travay la kouma bizin. To'nn fer lamwatie travay, to'nn retourne. فعاودها ومعه المعول فقلعها واجتث أصلها فخرجت منها امرأة عريانة فقتلها. Kan li'nn ale, sa enn kou la, li'nn refouye, li'nn tir depi anba, li'nn pran pios, li'nn ale, li'nn derasinn depi anba net konpletman, enn madam ni inn sorti, Khalid ibn Walid radiyallahu anhu inn touy li. ثم رجع إلى النبي صلى الله عليه وسلم, answit li'nn retourn kot Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Aster, wi, travay la inn termine." Me pa pe ariv sa toulezour? Pa pe arive? Kouma li kapav posib ki Koran pe dir, "ومن ورائهم برزخ", ena enn barzakh ant nou avek bann dimoun ki mor, inn ale, ena enn barzakh, fini. Li pa re-retourn dan sa dunya la. Si ti ena pou retourne, ti bizin retourne dan lepok sahaba, dan lepok tabi'in, dan lepok tabi tabi'in. Nanye pa'nn retourne dan sa lepok la. De nos jours, entel inn fini mor, sipa ki lane, li ankor pe retourne. La, fek la, dan enn frer pe explik mwa, li ti prezan dan enn majlis, savedir letan majlis la pe deroule, enn kout sa ansarz de sa majlis la, li dir tou dimoun avanse. Bann la nek avanse, li dir Rasoul pe rantre la. E dimoun pe koumans plore, pe soz, tou, kouma pou explik sa? Ale, esey reflesi. Rasoul inn al lager avek gouvernman pakistane kont gouvernman Lenn. Rasoul inn vinn dan milad dan Moris. Rasoul inn al dan milad dan Pakistan. Esey reflesi. Pakistan dirize par lalwa insan. Moris enn pei non mizilman. Pena sharia, pena nanye, Rasoul inn vini. Ki kalite lintelizans sa? Ki kalite lintelizans sa? Rasoul pa ti bizin vini kan Hussein pe mor, radiyallahu anhu. Kan ummat pe al divize, kan Hassan, li pe et tue, kan Umar radiyallahu anhu pe et tue, kan Uthman pe et tue, radiyallahu anhum ajma'in, bann shuhada, kan Ali radiyallahu anhu pe et tue, kan 70 000 sahaba pe et tue dan lager, dan bann lager ki finn ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn vini. Kan li'nn vini, li'nn vini dan milad dan Moris, oubien li'nn vini dan Pakistan pou li al lager avek larme pakistane kont Lenn. E ti ena de, ou kone dan Lenn ena pa tigit mizilman ki ena dan Lenn. Savedir, ki vedir, dapre sharia, ki Rasoul partisip avek larme pakistane kont Lenn, kot laba osi ena mousalman. Mo pa konpran, mwa. Ki houkoum sa? Ki kalite sa oumat la inn arive? E pourtan, mousalman pe aksepte. Alor, finalman, bann frer, sa se enn explikasion kouma din de Ismail alayhi salam finn sanze. Dan Koran aster, dan Koran, mo pou donn zot seki semenn prosenn, inshallah, nou pou explike. Dan Koran, zot pou trouve ki Koran pe dir, "ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله." Kan to pou dimann bann Koresh Makka ki pe refiz dawa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki pe donn li difikilte, ki pe met hisar, anbargo lor zot, pe anpes dimoun koz ar zot, marye ar zot, vann ar zot, zot pa pe gagn manze ziska inn bizin manz fey, e telman inn manz fey, kan pe al twalet, parey kouma kabri ale, a sa kantite difikilte la. Finalman, Rasoul sallam, li anvway premie group de bann moumin ver Habasha pou fer hijra al-awwal, answit hijra thani, answit fer hijra al-Madina. Tou sa difikilte ki zot pe donn Rasoul sallam, akoz li pe dir zot enn sel zafer, "إنهم إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون." Kan pe dir zot pena personn ki merit ibadat exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, يستكبرون, zot fer takabour. E takabour vedir explike par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn explik ki vedir takabour, li dir, "غمط الناس وبطر الحق", rezet laverite e denigre lezan. Right? Sa kler? Dan Koran pe dir, dan Koran pe dir Koresh Makka, seki mo dir zot ki li pe fer avek Rasoul sallam, bann mouminin, Ale Yasir, lafami de Yasir, radiyallahu anh, so fami antie inn shahid, so mama Ummu Yasir, premie shahida dan sa oumat la, bann la inn desir li an de, bann Koresh Makka. Selman sa bann Koresh Makka la, kan dimann zot, sannla inn kre lesiel avek later, ki zot dir? Allah. Enn kestion la, sa bann kestion la, bann frer, aprann li. Deziem kestion, "فإذا ركبوا في الفلك", dan soura 29, 65. "فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين." Kan zot lor bato, zot trouv bann gro, gro vag, "دعوا الله", oh Allah, separ nou. Bann la pa dir Lat, Manat, Uzza, non. Ekout bien, dan mousalman, inn arive dan lamer ant Jeddah avek Lezip, konbien fwa mo'nn dir sa? Kan enn bato ti pe nwaye, bann dimoun dan sa bato la pe dir, "Ya Sayyid Badawi, aghithna." O Sayyid Badawi, sekour nou, mousalman. Koresh Makka, li, Koresh Makka, kan li lor bato, gran vag pe atak li. Telman vag la gran e nwar, pe fer gagn per, bann la ki'nn fer, "دعوا الله مخلصين له الدين." O Allah, aghithna, sekour nou, o nou Rab. "دعوا الله مخلصين له الدين." At-Tabari dir, "فلم يستغيثوا بآلهتهم." Zot pa finn rod led avek zot bann aliha, avek zot bann maboud. Zot rod led zis avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa se kisannla sa? Mouchrike Koresh Makka. E mousalman ti pe nwaye dan bato, bann Allah inn gard bann dimoun vivan pou vinn raporte ki letan bato pe nwaye, bann dimoun ti pe kriye Sayyid Badawi, Sayyid Badawi se enn parmi bann awliya, ant gime, dan Lezip, "Aghithna", sekour nou, bann dimoun la inn nwaye, e sa dimoun la inn vinn lor senn televizion, li pe explike bann dimoun ti pe sers led ek sekour avek Sayyid Badawi dan lamer, ki Koran pe dir ki Koresh Makka li, kan moman ti ena gran vag, li ti pe sers sekour avek Rabbul Alamin, jalla jalaluhu. Deziem pwin. Trwaziem pwin. Kifer bann Koresh Makka ti pe fer ibadat pou Lat, Manat, Uzza, e sa bann 360 idol la? Kifer? Eski avek sa akida, sa iman, ki se zot Rab sa? Hein? Mo pou donn zot kestion la, nou pou ale, mo pou aret la mem la. Mo pe poz enn kestion, se fer enn ti resers, dimann enn ti kamarad, dimann enn ti sheikh ki vinn fer djouma, kozri, al fer enn ti rant lor YouTube, kifer, avek ki iman, ki kalite iman, ki akida, ki mouchrike Koresh Makka ti ena, kan li ti pe fer ibadat pou sa bann idol la? Avek ki iman li ti pe fer? Semenn prosenn, inshallah, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, li gard nou vivan. Nou pou gete semenn prosenn, kifer bann la ti pe fer ibadat pou sa bann idol la, avek ki iman zot ti pe fer ibadat pou sa bann idol la, avek ki krwayans zot ti pe fer ibadat avek sa bann idol la. Eski bann la ti pe fer ibadat pou sa bann idol la parski zot iman ki sete Allah, parski zot iman se li ki pou donn zot? Non! Zame! Zame! Dan rezolision nimero 47 ki bann dimoun inn signe, zot inn ekrir ladan ki nou gagn drwa demann sekour avek lemor parmi bann awliya ek bann anbiya avek lintansion tawassoul oubien Allah ki done. Ah bon? Me Quraysh Makka zame ti fer ibadat Lat, Manat, Uzza avek sa krwayans ki bannla pou donn li. Bannla ti kone Lat, Manat, Uzza se idol sa. Bannla ti kone sa. Me kifer zot fer ibadat Lat, Manat, Uzza avek 360 idol? Inshallah, semenn prosenn, Koran pou reponn nou, pa mwa. Pa mwa ki pou reponn sa repons la. Koran ki pou reponn sa iman ki Quraysh Makka ti ena, ki akida li ti ena, kan li ti pe fer ibadat pou sa 360 idol la, dan Koran ena so repons. La, premie pwin ki nou bizin aprann, ki Quraysh Makka, eski li pa ti konn Allah? Non, li ti kone. Quraysh Makka, ki ti so krwayans, kisannla ti Khalik, Razik? Allah subhanahu wa ta'ala. Koran so repons, Soura 23, Soura Yunus. Nimero 3, kan Quraysh Makka, ki li, li pe bat nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir li dir la ilaha illallah, li pe refize, selman kan li mont lor bato, gro vag pe vini pou atak li, pou li nwaye, li dir, "Ya Rab, o Rab, aghithna, sekour nou." Azordi, mousalman, avek ferver, li pe dir, "Ya Abdul Qadir Jilani, aghithni, ya Abdul Qadir Jilani, al-madad." Avek ferver ankor, li pe dir sa. Laba, Quraysh Makka, li, li lor bato, li pena iman, li pena iman, li enn moushrik. Selman li kone Allah tousel ki kapav tir li dan lamer, li demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa, se enn challenge Koran inn mete pou okenn mousalman pa vinn dir zour qiyama ki so alim inn anbet li akoz sa ki mo'nn al dimann kot kabar, ouswa mo'nn al dimann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan li dan barzakh, oubien mo'nn al dimann avek awliya kan li dan barzakh. Sa ayat Koran, Soura 29, 65, se enn pwin, se enn pilo, se enn soz ki Allah inn mete pou okenn mousalman pa vinn dir mo pa ti kone. Pa dir pa ti kone, ou bizin kone. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki bann frer, li inportan ki nou konpran sa leson la, e kan nou pou konpran sa, nou kapav servi sa avek bon fason anver bann frer ek bann ser mousalman, pou nou kapav tir zot dan sa foste ki bann savan pe met zot la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. Nou lir dwa ki nou Rasoul inn ansegn so tifi, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Sa se dwa ki nou Rasoul finn ansegn so tifi Fatima radiyallahu anha. Li finn ansegn nou pou dir dan karb, dan moman de gran difikilte, لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Sa se dwa ki nou Habib sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn so oumma dan moman de gran difikilte. Li pa'nn ansegn nou pou nou kit nou lakaz, nou pran nou loto, nou al Bwa Mwason, ouswa nou al Terre Rouge, ouswa nou al Riche Terre. Li pa'nn ansegn nou sa kalite lanseyman la. Pourtan, li ti antere dan Madina Munawwara e ti ena 100 000 sahaba inn viv avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn fer hajj. Zot ti dan le paraz. Apar bann ki'nn al fer dawa, inn sorti, bann la ti la la. Pa'nn arive sa. Nou fer dwa avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, ki sa leson la, se enn kri, se enn zefor pou ki nou bann frer mousalman reflesi. Apre sa, zot pou vinn kot Allah, zot pou dir pa ti kone, kone ki dan kabar, pou ena enn kestion pou vini, pou ena enn kestion pou vini. Kan nou pou trouv, kan Allah pou dir, ki zot dir lor selwi ki Allah ti anvwaye, li pe dir konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn bann dimoun pou dir, سمعنا الناس يقولون فقلنا. Nou'nn tann bann dimoun dir, nou'nn dir koumsa mem. Ha, to'nn tann dimoun dir, وما علمك, ki to'nn fer, ki to'nn fer avek Rasoul, ki to ti fer avek li? Non, nou'nn tann seki dimoun inn dir, nou'nn fer seki dimoun inn dir, nou bizin fer seki nou Rasoul inn dir, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki demann dwa, li demann dwa, li koumans par لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, so dwa aksepte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki li lev so lame, li dir, يا أرحم الراحمين, trwa fwa, يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين, so dwa pou aksepte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki dir, يا حي يا قيوم, answit demann so dwa, so dwa aksepte. Azordi, mo pou al ekout seki illan, foulan pe dir, demann dwa, sorti, pran to loto, traverse, al kabaristan, pas lor sime, al demann dwa kot enn kabar. Mem to pa pou demann ar dimoun ki dan kabar la, demann li avek Allah, selman al kot kabar, pran loto, nou sorti, nou ale. Sa se lanseyman nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Eski sa oummat ki pe servi teknolozi, li pa ankor kapav servi so lespri, ki sa kiksoz la, se enn foste sa? Mem ninport ki liv ki pe dir sa. Alor nou bizin fer dwa avek Allah ki Rabbul Alamin ouver lizie bann mousalman. E nou, Allah protez nou kont shirk ki nou kone oubien nou pa kone. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv le sunna de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. وما علينا إلا البلاغ. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.